Mánudagskvöld með gesti frá hæli. Já, sportáttur með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi, klukkan orðin 8:30 og já, hringi síminn í beinni, hvað þetta? Afsakið þetta, hlustundu góðir. En við erum að fara núna yfir í judo og það þýðir ekkit annað en að vera með Tekken undir, Tekken 3. En á línuna kominn Egill Blöndal, judokappi hérna frá Selfossi, gott bless og sællum ekki. Já, sæll og blessaður. Herruðu, spilaðið þú eitthvað tíma að Tekken 3? Nei, heldur spilaðið Tekken 4. Já, það var komið í þína kynslu þá. Já, já. Já, og lærðuðu ykkur judo bröð þar? Já, og lítið, sko. Nei. Er engin judo kappar í Tekken? Þetta er einn. Já. Og manstu hvað sá höfðingi hét? Ég held að þetta Paul. Já, hann mikil töffari. Hann líka, sko, hann neglir frá sér. Já. Það nú bara þannig. Herðu, en þá aðeins að hérna alvarunni að, já, þú varst að þvælast í Svíþjónunum helgina þegi? Jú. Og ertu þar kannski ennþá? Nei, ég var bara að koma heim í dag, frá fjögur. Já. Og hvernig var svona að vera þarna út í Sverige? Þetta var bara mjög fínt. Svolítið færðarlag, alltaf. Já. En hvaða mót voruð þið þarna að fara á? Herðu, þeir opna sænska. Þetta er alþjóðlegt mót og það voru 8 þjóðir að keppa því núna. Já, þannig að það hafa verið líka þarna, já, 350 keppendur. Já, 350 keppendur. Mm-hmm. En hvernig, já, er svona móti eins og þetta opna sænska meistaramóti, já, er þetta ekki svolítið öðruvísi að keppa þarna úti heldur en hérna heima? Jú, þetta er allt öðruvísi, þetta er... strákar sem að keppa á Evrópumótum og svona þetta miklu meiri hærri standar sko. Mm-hmm. Og ja einhvern veginn er öðruvísi dæmt þarna úti á svona mótum heldur en hérna heima eða? Já, það er náttúrulega það er meira dómurum og svona svolítið harðar á tekið hana sko. Mm-hmm. Þannig meira svona alvöru sko. Já. En hvernig Svona, já, þið fóruð þarna, hvað margir keppindu frá Íslandi? Ég heldur við erum við, hvað, 10. Já. Og þar að, hvað, 3 hérna frá Selfossi? 3 frá Selfossi. Já. Flestir frá Selfossi. Já. Stóru veldið? Já. Já, já. Og hvernig gekk einum Selfossingunum? Þeim gekk bara ágætlega. Mm-hmm. Þeir eru fyrst og öðru ári í þessum sínu flokki, sko, sem er frekar erfist. Og það eru Úlfur og Grímur. Já. Úlfur tapaði, hann er sínum báðum, stóð sem mjög vel sko, hann er að fyrst ári. Mm. Og síðan kom Grímur og vann eina, tapaði þeim, og hann er öðru ári. Mm-hmm. Og var ekkur, já, hver var að þjálfa ykkur hann úti? Hann heitir Jón Óðinn, mm-hmm. frá Akureyri. Já. Hann kom með okkur landsliðinu. Er ekki svolítið skemmtileg stemning í svona, já, judóhópnum hérna á Íslandi? Jú, þetta mikið félagskapur, sko. Mjög skemmtilega að fara svo margir út. Og svo þess á milli þá eru þið náttúrulega, já, glíma við hvort annan og skella hvort öðrum harkalega í gólfið, já, en eru samt bestu félagar? Já, slást endalist. Já. En hvernig, hérna, já, gerðu þið eitthvað annað en að keppa þarna? Nei, það er búðalega alltaf að sama, sko. Bara vesla og geta og keppa. Já, getið ekki einu svona hort á stelpur hérna úti? Nei, En hvað annað svona framundan hjá ykkur hérna eins og ég útöldeld Selfoss núna á, já, svona eftir þetta mót? Það verður að fara með sko yngri keppinum á móti í Danmarku sem heitir Hillary. Mm-hmm. Ég held að ég ekki það. Já. Ég held að ég stefni á eitthvað annað sko langra örfumót árið búið sko. Mm-hmm. En annars er ég bara ekki alveg 100% viss sko. Já. Það fara með honum. Já. En svo já, í út og heiminum sem allir þekkja hérna á Íslandi, það náttúrulega Þormóður og, já, móði, hann já, hann svona Eiður Smári í út og síns á Íslandi, eða ekki? Jú, bara plus 100 kíló, sérka. Já. Og hefur einhver tíma verið að leika þér að glíma við hann? Já, á æfingu bara. Já. Og það ekki mark með alla að reyna að skella honum á gólfið, eða getur það engin? Það kannski leynist einhver hana. Já, en hann var nú ekki langt frá því, eitt selfisíkurinn á Reykjavík Open eða ekki, hérna
Já, Þór? Já. Já, hann stóð við í önnum, sko. Já. Það alveg, það verið gaman þegar að tekja hann. En nú já, svona, judo-tími að byrja að hefjast og, já, maður eitthvað tíma nú setna að byrja í judo? Nei, ég mun nú ekki segja það, sko. Fyrsti þjálfari minn, hann Bergur Pálsson, hann, það 24 ára hann byrjaði. Já. Hann orðinn 40 og ára núna. Mm. Svo, ég reyndar ennþá eftir að mæta hjá þér, því að, já, ég var nú búin að gefa lofari, ég ætlaði að fara að íbona ykkur Þór. Já, þú veist að þetta bara lofa því. Já, þegar þið komið hérna í spjallið. Já, það er þetta síðan. Já, ég sé að þið eru búin að vera að æfa ykkur mikið stíft og búin að keppa nokkur sinn umgreinlega til þess að hafa eitthvað í mig, fjósakallinn. Já, undirbóku verið það. Já, ég held það. Já. En svona fyrir áhuga sama, já, fyrir yngri iðkendur og fullotna, er þetta alltaf opnar æfingar, geta menn mætt þarna og já, bara byrja í judo? Já, þetta við erum með fullt af byrjendum og sem er meira reyndir sko þetta allt blanda saman bara En hvernig hvenær byrjaði þú í judo fyrir þá sem ekki vita? Það 7 ára síðan fyrir ég var 11 ára Og úr hvað íþrótt fórstu þá? Ég var í fótbolta Já Og það kannski verð að spyrja þér svona í leiðinni hvert þá þitt lið í enska boltanum Vistu, vorum að fjallum hann hérna rétt á hann? Ég nefnilega horfði nefnilega ekki á hann en þetta segi ekki að það var ekki að manstir við nættið. Já, okkarlega. Þannig að þú hefur náttúrulega engan tíma til þess að vera að fylgjast með þessu því að þú ert náttúrulega og svo fullu í judo. Það ekki mikill áhugið sko. Nei. En Egill, svona, já, eitthvað í lokin sem við erum að glemma, þú náttúrulega náði þriðja sætinu en já, þekktur eitthvað að þessum keppundum sem varst að fara að taka, já, glíma við? Já, við vorum sko heldur 14 í mínus 90 honum og ég glýntu flest allar þess að stráka áður sko Já En hann tapa ámundi einu strák sko sem var, hann keppir vanalegi minn svo því eitt og hann vann sig á móti sko Já En þetta var allt strákar sem ég glýnt við áður og svona Þetta var, já, þetta var bara fínt, sko. Ég hefði vilja taka fyrsta sæti þetta náttúrulega. En svo voru, já, tveir aðri keppendur frá Íslandi sem náðu 7. sæti á mótinu og það var Elvar Davíðsson í mínus 66 kílóflokki. Kannski getur sagt okkur aðeins frá þeim kappa? Já, hann í Ármanni, hann ekki búin að æfa mjög lengi, hann voru eftirlegur, sko. Og hann líka 17 eða 16 ára. Já. Stóð sig mjög vel sko, hann ekki gett mikið úti Mjög flott að ná þessum ánugri sko Og svo var hinn Logi Haraldsson í mínus 81 kílóflokki Já, ég búin að þekki hann mjög lengi sko og glimtu við hann oft á mótum og svona og þetta var mjög flott í honum líka sko Já, Ljómandi gott Egil Blöndal, þakkar kærlega fyrir að gefa okkur tíma og já, næsta móti á þér Það bara næstu helgi Það bara næstu helgi og hvað mótið það? Það haustmótið, það sjálfur sig. Já. Og hvernig fyrir áhuga saman sem ætla að fylgjast með því? Hvernig geta það? Þetta er bara út í yður, klukkan eitt held ég, ég vissi ekki betur. Og... Þú ætla þú að keppa? Já, ætla ég mæti ekki hérna í smá sína, ég skal koma með eina síni glímu á þig. Já, það verið alveg frábært. Nú hvernig maður glímu við nautin, þá tekum maður sko í nefið á þér. Má það ekki judo? Bara takum nefið og snúa þér í hring. Þú mættir að örgja. Já, ég ætla að prófa það. Það að segja við næti nefsins á þér. Já. Egil Blöndal, þakkaði kærlega fyrir að gefa okkur tíma og hvetjum alla til þess að kíkja á í yður næstu helgi klukkan eitt. Er þetta ekki á laugardegi þá? Laugardegi. Laugardegi klukkan eitt að gera að kíkja á, já, hvað heitir þetta, Selfoss Open? Haustmótið. Nákvæmlega. Að gera fjölminna og þar vera flotti kappar á ferð. Já. Nákvæmlega, Egil Blöndal þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma Já. Og gangiði vel næstu helgi sérstaklega að fara að reyna eitthvað að glíma við mig Já, takk kærlega fyrir það Blessaður Bye-bye. Já, farið ekki langt, kannski ég farið rétt svo í aðeins stuttar judofréttir En Þormóður hann mætti mjög einbeitti til leiks á European Open í Tallinn Þrátt fyrir að meittur á kálfa En meiðslinn trufluði hann ekki í fyrstu glímunni á móti öflum Hvítrússa Engi vill mæta náttúrulega Hvítrússum nema náttúrulega alvöru nagla frá Íslandi En hann sigraði samfærandi á Ipponi og komst við það í 16. úrslit á mótinu. En allt
fór aftur á móti útskeiðis í seinni glímu Þormos en glíma var á móti mjög sterkum rússa að nafni Anton Kirvobokov. Ég veit ekki hvernig maður á að bera þetta fram en Anton meðal annars núverandi heims- og evrópumeistari í unglinga U21 árs og í 28. sæti heimslista alþjóða Júdósambandsins í plus 100 kg flokki. En eftir stuttaviðureign sótti Anton Utsikari á Þormóð og náði Vasari en í fallinu lenti Þormóður illa á hendi og þurfti að gefa glímuna. En talið var í fyrstu að Þormóður hefði handleggsbrotnað en eftirlæknisskoðun kom í ljós að hann hefði tognað illa. En þess má geta það að við það að komast í sextalega úrslit á svona sterkum móti hækkaði Þormóður 30 sæti á heimslista hvorki meirinn vinna alþjó og Júdó sambandsins í þessum flokki og ferðin var því ekki alls slæm þrátt fyrir þessi meiðsli þetta nú þvílíkt nautan Þormóður en farið ekki landslustu góður við ætlum að halda áfram í íþróttunum hérna eftir smástund ætlum við aðeins að heyra í þjálfunum úr Pepsi-deild kvenna sem kláraðast helgina farið ekki langt og í leik kvöldsins í enska boltanum það Stoke City Newcastle staðan þar en þá 1-0 fyrir Stoke City Peter Crouch með markið á 15. mínútu Þú ert að hlusta á sportkláttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Og ætlum við spilum ekki United lag hérna fyrir United manni sem var í viðtali.